Shalom, dohot daina, adorang sotapuka parminggota di bagasan sadarion, tapahohom madirita, martangiang nahohom mahita di bagasan rohat tabe, martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marende mahita. Puji Harumah asini rohani Tuhan Jehovah, dihalah Kristeni anak tak sude coba Tuhan oluana sora sudah Tuhan Jehovah Anggomi sude nasa parmosa Padong marajai marlok salon sasuruan Muji-muji tokong Tuhan Tuhan Yesus rohamu sude ainau ditongos dohata dosa sude ngasisa Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit, dohot tanoon. Amin. Songon didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu auku tuhamu, guruhon hamu masianau, aina labok doau jalana serep maroha, asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idahodo nagogodo musunami, saitalu dohami dibaen ala ni hagaleon nami, dibaeni hupangido hami tuho, say pargogoi jala pamonang mahami, maralohon musuni, marhite-hite panaon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji Tuhata marende mahita.
Jesus Tuhan kamanupun moti Behama bainaku are Tuhaki Nai masuk kau sogo tu sudoi Nama nulahi tubuh Nama nulahi tubuh Nagi hormati nama mongotu sito Nama goi asoi Na holong dorohani debataki Anak sasada di lehondoi Nama goang sogo kai posro haki Di gogoni budani Jesusi Nama mulahi tubuh Nama mulahi tubuh Agi hormati nama mongotu sito Nama goi asoi Sikat nipatik di minggut tasadarion ima sian Roma 10:4 ayat 10 tolu. Otpe unang behita masyuhuman on matahe tibangi hamu unang mabinaen partuktukan manang pargasipan tudongan. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na hobar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhata marende mahita. Pangihon aku kangguko asirohang Jehovah Macai tarpojo trohako Liman kodang di dosa Unsura di balason ho Luhut nasala dopako Umi sehat taat Napenalia dosaki Rodang peha jahatko Umodang asih-asihmi Nagogo paluamon Jehovah saya sirohang Paluana sahuria Sian sude dosa Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahaton dohami tubu jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sian akka dalanmu macai godang do pangaleson nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan
ala ni denggan ni basamdo asini roham, sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalasion nami. Say ingot mahami hobar tu asini roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpuamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot di hasesaan di dosata. Songonod do pakolongi ni debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan ni saleleng ni leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tapuji matuhata barende mahita. Siang sude parupiana sada uboto tiopoko. Yesus Tuhan Tuhan ada nama atas Yesus aku Tuhan untuk tiap makana saya bahasa Yesus Tuhan ku sayang abosi patari dahon Tuhan holongi mami doaku Tuhan sayangi masa-masa Hatani debata epistel di minggu sadarion natar surat di 5 Musa biddu 10 ayat 15 rodi 20 tajahama di bagasan responsoria. Panurirang sada songon awon patidangon ni Jehovah debatam sian tonga-tongami sian akka haha anggim ibana tama tangihonon muna. Dungi Roma hatani jauh batuau
dengan do hatana na nidok na sidai. Jadi manangise na soolo tumangihon hataki akasi hataon na di bagasan guarhu ikonau mga luhosa tu ibana. Ido sahatna martua don akka natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marende mahita. Yesus no Tuhanku si opo pawa imana doa posaki Tuhan siramu tiawo nabarogoi hondiriko lago karukino kodang natina sahabat libai rohako Tuhan tutokto sumari onawon matua sonang poniko Olong lirohan apae sarawo madame tokong rohako madame tokong rohako Taha tidakon maha porseotai songon nahida tidakon nidongata saha porseaon disadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana ni tubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton ni parbadia andorang soabubuan. Ido Tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul di siamu ni debata Jahoba
amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana pai mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabege mantiktig. Shalom, oras madihita damang dainang. Odolan ititing Minggu tanggal 20 Januari 2024. Parjolo Pakubasion. Sada titik sada. Guardi Minggu ta sadarion Minggu Septuagesima. Topik Minggu Sotunggabe pertutuhan maradopon akadongan. Manang jangan menjadi batu sandungan bagi sesama. Sada titik dua. Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 di permingguan pukul 10.30 WIB patu paun ni huriata do padidion Nabadia tu yanakon ni huriata marguru terdidi tu natoras di patupa di hari Jumat tanggal 2 Februari 2024 pukul 10.00 WIB jala dibawa ma fotokopi surat pernikahan, akte lahir dohot surat pengantar sian situa wik. Sada titik tolu, titing naeng marbagas, titing paduahon, naeng majalo pasu-pasu perbagas ma gom-gom Rudolf Hamonangan Marpaung ST, anak niamata insinyur BMP Marpaung, tubuh ni inata Dr. Y. Boru Situmorang MKes, ruas ni HKPP Resort Keramat Jati Sian Wik Cililitan Besar, dohot orana Christine Julaisa Boru Saragi Sidauruk SSI FSAI, Boru Niamata Situa S Saragi Sidauruk Nahinan, tubuh ni inata Lasma Boru Tapubolon, ruas ni HKPP Resort Dolok Marlawan Distrik 5 Sumatera Timur. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 3 Februari 2024 pukul 8.00 WIB di HKPP Resort Keramat Jati di Pasu-Pasu Tuhan Debatama Saka Parsari Peondasida. Sada titik tolu, petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar. Petugas kebersihan dohot pengadaan bunga altar Minggu 4 Februari 2024 5 MPA. Paduahon Dewan Diakoinonia. 2 titik sada. Ruas naib baru. Mamuka Minggu sadario tanggal 20 Januari 2024. Tajalo do gabe ruas ni huriata ima keluarga Harisal Sihombing Inata Belka LB Borusi lain. Dohot sada yanakon narosian HKPP Sigopul Resort Litong Nihuta Distrik 16 Hubang Habisaran, tinggal di Jalan Pule nomor 20 Kompleks Kebersihan Kelurahan Ciracas, masuk Wik Rambutan 2. 2.2 Ruas Napida Mamuka sadario tanggal 20 Januari 2024 nunga pida huria ima keluarga Hanauk Situmorang Inata Esra Royani Boru Marbun, doh 2 yanakon Sian Wik Duku pida tu HKPP Resort Semper Distrik 8 DKI Jakarta. Tatangnya koma anggiat gabe ruas na mangolo di huria naib baru. 2.0 permingguan sekolah minggu dohot remaja. Hari Minggu nanang ro buka utama perminggu tu perjolo perminggu tu sekolah minggu tanggal 4 Februari 2024 masuk
pukul 08.00 WIB. 2. Perminggu tu remaja tanggal 4 Februari 2024 masuk pukul 10.30 WIB. 2.4. Parsiajar Parguru Malua. Parsiajar Parguru Malua mulai masuk marsiajar di hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 pukul 10.04 WIB di ruang remaja. 2.5. Warta koordinasi Pinabotohom Matu Parhalado HKBP Kramat Jati Ulaun Nihuria si Patupaun Ima Parjolo. Sermon Parhalado di Patupa hari Selasa tanggal 20 Februari 2024 pukul 10.30 WIB. 2. Pertanyaan Pamuhai di gereja hari Kamis tanggal 22 Februari 2024 pukul 10.30 WIB. Patuluhon pertanyaan di week di Patupa mulai Rabu, Kamis, Jumat tanggal 20 dohot sada Maret 2024 asa Parhalado malaporhon tu sekretariat. 3. Dewan Marturia hari ulang tahun PS Immanuel. Siala marulang tahun PS Immanuel pa 20 tahun tanggal 22 Januari 2024 nama Kobasi di Parminggu tanggal 4 Februari 2024 pada pukul 06.00 WIB dan pukul 10.30 WIB di Hobasi Nasidama liturgis pembaca warta padurungon pemandu lagu hari tahun dohot mamalu giring-giring ima PS Immanuel. Papaton Dewan Diakonia. Nah di hari Jumat tanggal 26 Januari 2024 nunga marujungolu inata nyonya siaturi Ruminah Boru Raja Guguk Manang Opu Gideon Boru umur 73 tahun sian wik perserahan tatangnya koma atau tarapul keluarga nati ninggal honda 5 honda meragam HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Khobar surat nomor 020 garing D8 DKI garing I garing 2024 tanggal 15 Januari 2024 hal mengajukan perpungun donasi Lautu Sekolah Tinggi Filsafat Teologi Manang STFT Jakarta HKBP salah satu gereja pendiri dohot pendukung STFT diharapkan mengurupi biaya operasionalna ima implementasi tahun oikumene inklusif HKBP tahun 2024. Jala patupaut tado papungu donasi secara spontan di Huriata jala serentakma di hari Minggu sadereon tanggal 12 Januari 2024 manang Minggu naung diriri tobar tu kondisi ni Huria. Pengumpulan donasi manang sumbangan di pasahatma di Jolo Nipitu masuk sian gereja. 5.2 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Khobar surat nomor 035 garing D Walu DKI garing I 2024 tanggal 27 Januari 2024 hal undangan mengikuti KKR dohot seminar teologi PGI WCC di Jakarta ima di Patupa kebaktian kebangunan rohani Manang KKR dan seminar teologi PGI WCC di Jakarta dengan tema To Present God, Godness for All, Emerging Challenge of the Ecumenical Movement on the Role of Asian Churches. Manang proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Nabi Nasa Niopui Eporus Sekjen WCC dan Ketua Umum PGI hari Jumat tanggal 2 Februari 2024 pukul 8.30 10.30 di Sopo Marpikir HKBP peserta sian HKBP Kramat Jati Ima Pendeta Resort Dr. Ana CH Pengaribuan dohot utusan Situa Ima Situa J Manurung. 5.3 sumbangan MPA dohot panitia pembangunan Majalo Bantuan AC Onom Unit
merek Panasonic 2PK Sian BNI cabang Halim. Gelas sebanyak 6 lusin manang 72 unit. Roli gelas Sian keluarga NN dohot sabun cuci tangan godangna 30 botol. Sian babak pantas nenggolan anggota DPRD DKI Jakarta fraksi PDIP. Majelis dohot jemaat Pasahaton Mauliate. 5.4 Gedung Konsistori. Hari Kamis tanggal 1 Februari 2024 pukul 10 WIB di Patupa serah terima dohot peresmian renovasi gedung konsistori Diotang Masude Perhalado panitia pembangunan dohot sada perwakilan Sian Wik Nabi. Jajahoma surat Parmahanion ni Eporus Huria Kristen Batak Protestan. Taringo tu pemilihan umum di hari 14 Februari 2024. Didongani asiniru Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani Dewata Ama dohot pasaurin todi perbadia mahamu salhuna. Parjolo. Ya hari 14 Februari 2024 naneng roon. Patu paun ni negara Kesatuan Republik Indonesia do pemilihan umum manang pemilu napaonopon ma pemilui di pamasa dung reformasi tahun 1900 siap lalu nau salpu alai pemilu napa dua hon mai dung masa sahali pemiliton tuaka calon presiden wakil presiden manang pilpres rap dohot aka calon legislatif manang pilek alani tamasi tutuma taparate-atehon lapaten ni pemilui songon nama ngiton sada. Pemilu ima sada sian situhu ni sistem demokrasi na patuduhon pabua masyarakat do napunasa huaso manang kedaulatan rakyat. Lau manot tuhon ise do nanaing gabe presiden dohot wakil presiden suak songoni inang wakil rakyat di DPR RI, DPD RI, DPRD provinsi suak songoni inang DPRD Kabupaten Manang Kota. Alani prinsip kedaulatan rakyati ubahen na ikon di Patupa pemilih hubar tu odolana ima langsung umum bebas dohot rahasia jala ikon lidang jala tigor pardalana luber manang jurdil laos alanima ubahen nasomal dirokni ia pemilu ima pesta demokrasi. 2. Di sada sisi pemilu ima sada instrumen konstitusional di rakyat laho mengaruji-ruji nasa perdalanan ni kebijakan nasional na pinatupan ni uluan di periode nasalfu. Alai di sisi na asing nados doriko na ima lao manut tuhon ise do na patut manguluhon tu periode na mangihut songon pertada pabuan na rakyat do na puna kedaulatan na tumibo laho manotuon ise do na patut manguluhon bangsota di bagasan partikian nau tinotuhan ni konstitusi. Patuluhon alani pemilihan umum ima sada partikian na ikut takas dipakai saringkan na jala rasional anggiat dang manirpang perdalan ni bangsoon sian nasi nekaban ni konstitusi marhitei tapilit akan atalup terpilit jaladang terpilit akan naso talup dope terpilit alani pemilu dada holan sada partikian na politis alai gabe tiki na unedoi laho madungdung hademahon ni ngoluni sadok rakyat Indonesia marhite nama milit uluan naso patujulo narikot di horongna alai uluan ma tutu si tutu mabuan sadok rakyat Indonesia on tungolu nadumengkan tumigor lam tumajuna jala lam uduk tu uhum ni negara doh tu uhum ni tuani
Paduahon peran dohot tanggung jawab Huria Kristen Batak Protestan di pemilu 14 Februari 2024. Songon Huria tung di parhatopot Huria Kristen Batak Protestan do pabua na dohot do dirina di bagian ni Parnguluon na di Portibion. Ima na sinuru ni debata tu Huriai tu tonga-tonga ni Portibion. Asa pasidohot patupah hasonangan di polis manang huta nagabe inganatta. Di parhatopot HKBP do pabua mahite pemilih Rosian debata do panggonggomi pasal 12 konvensi HKBP 1900 siaplono. Jala ditikina dos ikon tatangakon nasida jala tapaingot nasida molo rikot. Laos tarjodoh hita gabe ale-ale ni panggonggomi di bagasan hasitongan lao patupa hadumahon ni Indonesia. Sialani i tung ulau nomor situhu do dihita songon warga negara Indonesia. Namar napunahon hak suara patuluson pemilu 2024 di bagasan persitutuon natakas. Alani i tamama sadok masyarakat mamake hakna di bagasan pemilui sadengkan-dengkanna songon hatarida ni hadalatan ni rakyat lau mabuan hadumaon tu sude masyarakat dada holat tu narikot tu diri dohot tu horong ni sadiri di bagasan pangatusion na songonima juppa kita adong dua ipola di hadalatan rakati naparjolo di si holi kedaulatan rakatido na ikon sude ulau ni siat tu bagasan pangatusion ni pikiran mangula di bagasan rohanayas manat ingot jala ikon sian nasa todi lahu mamilit dada holan manusuk gobaran ni sipilitoni ulau ta dibilut parmilitoni alain yang matakas atusata pabua lapatani nama militima mangalehon manonahon jala pasahaton sorata di bagasan pos niroha tu halak na tarpilit lao mangulahon panggonggomion na yas marsahala lelengna 5 tau 7 napaduaho dihasi holi kedaulatan rakyat do nang kebebasan lao mga manatuhon sipiliton hak asasi ni sude jolma lao mamilit maraujahan tu panggora ni rohana parbagasan doho di bagasan pikiran natorang naso bolas abatan ni manang ICP manang di bagasan rumang nasongo diape manang non derogable right kebebasan ido nagabe unok ni demokrasi molo adong namar sakap na yang mengabati kebebasan na adong dihita laho mamili sibilitota narosian horong diape tentu maralu situtu dari tu demokrasi dohot tu kedaulatan rakyat i sendiri alan i sialodo sakap nasongoni sian nasa roha dohot gogo nak pesongoni dang boy nok simalolokta baliksa ikot takas do tapakilalahon lumobi di era digital noengon naboy masa do pemilu diramuni akap pangalahon naso mangargahon prinsip utama ni kedaulatan rakyati iman na perjolo molo tarela masyarakati tu sip-sip dang olo manulaksa jala dang rade pabotohosa tu pihak na berwenang tentu boy lam rarat ma hama masa di politik uang pakorhona ima dang polin be kebebasan lau mamiliti alai nunga digohoi sileo lehon manurut manang sisip baga-baga suak songoni ragam ni sileo lehonona na asing sian akka kandidat tu akka pamilit pemilu na songonima nunga gabe ula-ula ni si lojong huaso manggohoi ambisi diri na buni pemilu na songoni holan di rumang na do
demokrasi. Dak sahat dopetu situhuna. Panolsolion ni rakyat dungi dang marguna. Terlambat. Gabe dang tarbain bangsota be gabe bangso na maju. Baliksa mulak dau tubudi. Napaduahon. Molo dirajumi dang sitong suarani rakyat nasai girgir mangusoi. Dohot mengalului alus nasikop taringot tu netralitas ni lembaga negara pemilu ikon netral masude pangulani negara di salhut tingkat pertoru satu tingkat pergijang ikon tulahon nasida do nasa ela-ela panugihon dohot odam-odam manang sian ICP termasuk ma sian oknum panggonggomi monotung adong asa unang netral napatuluhon politisasi identitas sosial dohot ugamo nabui mabayan marigat hasadaun ni bangsoro negara huhut patubu aka uluan na populis natung maralo situtu tu parbue na nihirim ni pendalaman demokrasi di hita tolu jauh-jauh pastoral ni eporus HKBP alani songon huria sinoarahon ma tusude ruas ni huria Kristen Batak Protestan asa parjolo manangyakon anggiat lam tudengganna pinarbuhen ni pemilu 2024 tahun anggiat lam tudengganna pembangunan lam mangerbang jala togu demokrasi hati goran dohot hadumahon ni bangso dohot negarata tandangnyakon nang panggonggomita asa tong netral sitong dohot tigor mangula ulaonna obartu asas keadilan dohot aka ruhut na tongon mardalan napaduahon patujulohon nasa narikot tu bangsota digijang ni patujulohon narikot tu mar sahorong lao mengadopi hamaolon nama cai belga di hadapan ni bangsota di tonga-tonga ni persiaduon ni saluhut bangso manarihon bangsona besar diri jumulo sian aka bangsona asing iman alam dau sian nilai-nilai hati goran dohot hadameon tu saluhut jala maralo tu orientasi ini pakubasion ni HKBP tahun 2024 HKBP proaktif menghadirkan kebahagiaan Allah bagi semua Matius 5 ayat 45 patuluhon songonau takas jala setia pinatuduhon ni netralitas nami mamuka sian bonani pangaradeon saat tu pertikian di kampanye pemilu di bangsota ia eporus HKBP songon uluan huria nama ruason ruas nama ragam aspirasi politikna songonido di johun debata tusude aparatur negara songon maribar nang tuna sian ruas ni HKBP asa toktong setia tu sumpah jabatan asa toktong netral dina pasauton pemilu natigor bebas jala rahasia jala gok las niroha situtu paupaton taradoti ma hadameon dohot hasonangan dibaga di hamamasai pemilu asa toktong kondusif pelimahon dusudena punah hak suara ni johuon ma asa madiori hatorangan nasitong dang marojahat tu hata-hata nasututu manang hoax taringot tu ise sipilitomu tada calos sipilitomu boto perdalan ni akka ulonna tadai nang partai politik na mangusung ibana boto takas manang natutudo nasida sumakapi hadumaon ni sadok rakyat Indonesia dohot hinatogu ni hasadaun ni bangsot tasude manang nahoran makarikoto diri manang horona sadiri do taringok ma hatani tu hatta songon natar surat di 2 Musa 10 lalu ayat 20 sada iman amat dok lului ma sian sadok bangsoi halak akan namar si hohot meroha akan nama kebiari di bata halak paroha nasitong akan nama gigihon pangomuan naso surut
Dang jadi majalo pabotohon dot para raton barita naso tutu manang aka hata nama korhon hosom ni roha manang hoax naboi patubu persalisian di tonga-tongani si hatoropon jalan nama baik dirim padu-padop dot b manupahi pemilu marhite naborhat tu aka inganan perpungon suara unang adong naso memakai hak suarana lau memilit sopola ala napinaksa jala bertanggung jawab memilit sian aka calon presiden dohot wakil presiden DPD DPR RI DPRD tingkat sada dohot DPRD tingkat 2 naung takas mengula jala dihaporseai patupahon hadumaun ni masyarakat situlah do politik uang dohot politik identitas rodi sude tahe akan na mangula asa terpilit marhite aka dalan na sositong parsidohot ma marmahami pemilui marhite na dohot gabe saksi na independen manang netral di TPS diganup ingana pemilu tenabe asa marhitei gabe parsidohot hita mangorui ia so manggotapi pangakalion onom manangnya kot saluhut ruas ni HKPP na parsidohot di kontestasi pemilu 2024 ton anggiat bolas nasida parsidohot lau mangula di tonga-tonga ni bangso do negarata gabe sira dohot panodang alai hut paingoton nasida pabuwa sakak ni politik dadah waso sabbing alai tung hadumaon ni sudedo penutup Songo 5 tahun pinasahat di bagasan Tangyang dohot pakirimon di haradio ni sadok ruas ni HKPP lao patu pahosa di bagasan Las Niroa tomu ma pemilu 2024 tahun songon sada tadani parsidoh totta lao pauliolion bangsota lumubi songon huria na mar parsauran oikumenis jalana inklusif hita di ujungna holan sasada Tuhanido na tapa sangap opui eporus huria Kristen Batak Protestan pendeta Dr. Robinson Butar songonima saat nititing di mingguta saderon akan nasoni jahaon bui mata jaha nadong di wartabi horas Tapuji Tuhata marende mahita laos disonma tapapungu peleata. Tuhan jodoh marsabdo ngaki ala salah pambahenaki atau gulung hana paru lagi jora
masakno ngaki alana salah pamahenaki akula baru laki jora. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti ati-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras maita saluk nakamanginang. Shalom. Hatani debata turpuk jamita diari minggu tasadarion. Imasian natar surat di sada Korin bidualu mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 10 tolu songonom ma didok katana disita pay hutihut ma alayang gotaringot tujuhut naung pinelehon tabutobe naungadong do parbinotoa dihita saluhut na napaburnakod do parbinotoan alay na pauli-ulihod do iya olong ni roha na mangarip punaw nga dong binoto na nang diboto do pe pangalaho ni parbinotoan na tama alay anggo adong na makaholongi debata ido na tinaddan ni debata ope taringot tu na mga tujuhut naung pinilihon taboto do daktutu adong begu di Portibion celadang adong debata dukon ni nasa sadai ayadong do tutu di goar debata di gijang nang ditano ope ay laddo di pardebata jala laddo di partuhan alay anggo dihita ola sada do debata amay parmulan ni saluhut jala hita do tu ibana jala sada do Tuhani ima Yesus Kristus
parhitian ni saluhutna jala hita marhite-hite ibana. Alai dang apala saluhutna napuna parbinotuan ni. Adong dope na mga totsa songo pelia situtu ala somal di parhatutu begu. Gabe ramun rohana sida na hurang tugui. Alai dang di pajonok si panganok kita tu debata. Dang nasurut kita anggo sotapangan. Jaladang umangat kita nang tapangan. Alai jaga mahamu sotung gabe partuktuhan diaka nagali huasomuna ayadong ma namardidaho napuna parbinotuan odeng hudul marsipanganon di parsobaunan ni bigu dadi adopam madisi rohana ng urang tugui mga tojuhut na pinilehon gabi mago maon binahin ni parbinotuami dongan nagali dupi na hinokop ni hamamate ni Kristus. Alay mulusongoni hamu mardusa dopak akadongan jala digugay hamu rohana sida na kurang tugui na dopak Kristus do hamu mardusa disi. Dibahini atong anggotargasik do dongaki siala si panganon nasotupa be panganok ujuhut saleling nai asaw nang targasip dongaki ubay jedo sahat na uriani tuhatan na hinaholongan amnak kamanami nanami di topik ni mingguta sadarion 5 minggu na diguari minggu Septuagesima. Didok sotung gabe partuktuhan maradupon akadongan. Jangan menjadi batu sandungan bagi sesama. Tutu sada sunggul-sunggul, sada sipaingot. Pabuah hita na menguru di sada kelompok komunitas aladongdo akadongan di parsauran siganupari dumubi ng hitung-hitungan ni keluarga iduasa di pasingo unang gabi partuktuhan maradupon akadongan dang mabahen gabi makorponakan na suringgan maradopon akadongan. Tidak menyakiti hati orang lain oleh karena keinginan, kesukaan, dan kemauan dari diri sendiri. Mulu gabi mabahe partuktuha totu gabi adong do pakorhona. Gabi macigai parsauran nadinggan do akanauli. Gabi adong akanong dinggan persauran gabi padaw-daw. Idua nasinunggulan ni topik ni mingguta marhite hata ni tuhata bagasan mingguta sadarion. Jala topik ni mingguton marujahat doi sian puda si paingot na pinasahat ni Apostol Paulus sujui di tonga-tonga ni Huria Korini. Sada Huria di partikian ni Apostol Paulus termasuk Huria na baru dope. Nasotung apala takas dope. Sungod dia nasidia patuduhon hubungan persauran panadaon marhite na terguar akan na porsia maradopon debata. Alay siyan si paingot na pinasahat ni Apostol Pauluson ala memang adong tubu aka pangalaho na suringgad di tunga-tunga ni Kuryay. Gabe makorhon
persalisian hubungan nasodenggan maradok penaka dongan nasahuria. Ala memang ruas di huria ujui na berharuruan sian dua horong. Ima horong na parjolo tarjau gabe ruas di huria gabe Persia di debata ala latar belakang ni pernguluan nyaka na olo masuki ima nasian hasipili biguan. Merubah pengakuan, merubah kepercayaan dang gabe si pilibegu be di huton di soba-soba alai dunga gabe di bata alai yang guaka pabahenad doho akka pangalako dan yulahon nasida uju manobba di bata toktong do di pertahaton. Lapatan na aha na nyulahon nasida uju manobaya kagana-gana terbuam may itunga-tunga ni parsauran ni Kuria naung Porsiay. Jala horong nasadanay imasya naka naung terkuar nasosian hasipile beguon naswadong dope haporsiao nalay terjauh may gabe sihuton Tuhatta Yesus gabe Porsia. Jadi bocor ni nama bahai tubuh parsauran nasoringgan di tengah-tengah ni nasida nasapunguan ima na mempertahankan dari ngotuaka pangajarion doakan yang ulahon nasida uju so tarkuar dope akan Porsia. Ima tarimo tujuhut da dipilihun tuak kagana-gana. Persembahan yang disampaikan kepada berhala-berhala. Jalasian nasian akahasi pilih beguni napasahaton pilihan tuaka sisobaun nasida jidok nasida doi nasoboi alangon dong dipilihon tu sobaon may. Jala orang nasadanay na madok tanggabi adok persoalan masalah molo dialang juhut naung dipilihon tanggabi makkorhon na sulinggani diadupan di debata alay molo so dialang batutuna dihaporsiay do gana-ganani naung dipasahat tu na niha porsian nasida ima hasipile beguon na nidok nai. Jadi maralo do tupadohan ni Tuhatta Yesus molohiata jaha di Matius 15 ayat 10 sada. Nahiara tajah ayak kamanginang. Kata ni Tuhatta Yesus di Matius 15 ayat 10 sada didok disi datung gabi ramon jolma hinorhon ni nabongot siap pamanganna. Naruar sian pamanganna ido namangaramu ni jolma. Jadi siap pangatusyota berhite padohan ni Tuhatta Yesus. Nah di Matius 15 ayat 10 sadaun semua orang bebas untuk memakan apapun. Lapatan na dangaruk subang si subangon dangaruk si ora sudido boyal lama. Itu asadok ya suku-sukun ni sadahala tudungan na ho sudido yal lakko ba sudido walang ba walang do jagal na margota walang na sumargota pi walang jagal double gebel gay pi walang na so walang ulak kailak do ina wah siro te lapatan na kita manusia ini bebas untuk memakan apapun yang kita inginkan. Alana makorhon nadingga danggabe ramun molo masuk
sian pamangat Tuhan Yesus kebadok. Alai naramun naharuar siap pamangan ngatatu siap kamanginang naharuar siap pamangan tido gabe makkorhon macam mak pakkorhon namasa mulu adong haruar sian pamangan bisa memecah belah makkorhon perbedaan makkorhon aka persauran gabe susar siga pecah makkorhon aka nama bahen pamula-mulawan ima ngabe ramun bidok Tuhan Yesus jala emma naswa pala takas dope ya tusi natarguar naung porsia di tonga-tonga ni kuria korin iduasa saya toktong nasiya mempertahankan ajaran-ajaran yang tidak ada hubungannya dengan kepercayaan dengan iman. Tangalani si panganon, tangalani na mga bati na subuy siya langog gabi dang porsia sudi bata. Jaradangi patuduhon ha porsiaon baradopod di bata. Jadi songonak ka na masa nuaing memang taboto do adong dua kaajaran-ajaran dope. Na maralo tupadohan ni Tuhan Yesus. Ajaran dia mama ngataboto bolo dihita halak bata kate. Adong do sialang namargota adong naso sialang namargota. Alaya dong do narapat duaca jalang. Bolo di pesta te. Persubang duau dihamu amang. Jalo namargota ka. Lewat mamuse naso margota. Dak persubangau dia kamu juga. Jadi masuk sudi. Ay yung goyala ni hisap na meyate. Masuk na margota, do na sumargota pe masuk. Ima sian na di balay dang gabe makkorhon pikirat tu kita molotuk songoni pe dari hapor siai dari ulakon. Kolanot tutu molo adong na tasubakon akasi panganon. Terlumubi nakajagal mau nate. Bisa ada B2, B3, B4, B5 macam ni. Tutu mulu dakta pangan nama jaga kesehatan namai. Dangalani nagabisi ka hapor siaon mulu talang B5 menang B4. Ima zo upani. Alai demi untuk menjaga kesehatan kita tidak memakan makanan yang berlawanan dengan kesehatan kita. Anggona sialangon apapun bisa masuk ke dalam tubuh kita. Karena itu tidak ada hubungannya dengan iman, kepercayaan kepada Tuhan. Dan adong hubungan ni aka na masuk siap pamangan. Laho patuduhon panadaon ni haporsiaon maradopon di bata. Jadi puasa gabe tubuh muncul muse persoalan perselisihan halani nama meleho juhud di tonga-tonga ni kuria koren imana perjolo haladong na mempertahankan ajaran-ajaran lama pabua mekombangulahon nasongonido asadok kataridani na porsea baradopod di bata. Nah, jadi dihubungkan ajaran yang kuno, artinya ajaran yang menyembah berhala-berhala, lalu masuk menyembah Tuhan Allah yang benar, dihubungkan, disatukan, sehingga ada larangan untuk melakukan yang tidak boleh dilakukan dalam rangka menunjukkan iman, kepercayaan kepada Tuhan. Jadi dengan pala takas, sia dia haroroan doho lapatan ni, pangajarioni ubain na tubuh muse uju dipartikian ni Apostol Paulus mamereng namasay. Jala tubuh aka persoalan na songoni dan apala dong na mempertahankan kusongnod do bayno muna mulo dipilih kamu juut tu si sobaot tuak kagana-kanaan dan buyal langom muna ati bihadu adong na
paingoton manungguli tunasida na songoni muse dangapala tekas idobain na tubuh muse taringot tuaka pangalaho namar pardumuat tu hapor siaun maradupun di bata ala si anak kanan ulahon nasidaon umma nagabe bocir ni persoalan membuat hubungan menjadi rusak dengan sesama orang-orang percaya akan nang porsia di bata ima marhite na naing holan mempertahankan parbinotuan laho patuduhon hasitongan na memang na adong kelompok na pabuahon nasidado nasitong maka porsiai di bata molo diorom molo dang dialang naung dipilihun tuaka hasipili biguoni. Aliadong doon na mempertahankan. Jala tetap itu harus dilakukan supaya tidak merusak asaunang gabe siga hubungan nami naukia kupatuduh kami nata pehami nunga maka porsiai di bata. Jadi nga jelas ngatakas maralo ahana pinatuduhon nasida. Lapatanna mago hasitongan ni namadok porsia tu di bata ala olan patuduhon hamalon habisuhon na tubu siap pikiranna haliang godiak kanadiba mabahe persauran hubungan maradupun di bata tidak berdasarkan pikiran ilmu parbinotoan lahu patuduhon haporsiaon maradupun di bata dang marujahan siakan sianak kapar binutuan ilmu-ilmu na siap portibion laho patuduhon asa i dalan laho maka porsiai di bata ala memang mulu mangasahon pikiran laho maka porsiai di bata mangasaho parbinutuan laho maka porsiai di bata dang marlapatan dang arong gunana laho patuduhon na porsia di bata justru merusak hubungan dengan orang lain. Emularong akan na malo na bisuk dang nagabehi na sitong maka porsiai di bata tidak. Alam memang dangi ujahan, dangi dalan na kita aka naolo maka porsiai di bata marujahat tuaka habisuho do parbinutuan. Hidu asa didok apostol Paulus nakin diturpuk tahun napaburnak kodo parbinutuan. Membawa perilaku setiap orang untuk menunjukkan martabat yang tinggi. Alaik olu gabe makkorhon na suringgan. Emulu tibo aka parsekolah, tibo aka parbinutuan. Baboido gabe makkorhon sesuatu yang tidak baik dalam dirinya terhadap orang lain. Jala pakkorhon ni ima narirok ni apostol Paulus molo paburnakon parbinutuan membuat orang menjadi sombong. Ala dietong nasumitong mangasaw pikiran laho manadda di bata dohok makaporsiay di bata ujungna nagabi mago siyan ngulu niyaka na patuduhon porsia tu di bata mago ma polong niro edang marguna porsia tu di bata alay mulo binereng dongan ba itudali porsia tu di bata alay binereng dongan ni hasuguhon ni parwarwa dia behasitungan ni haporsiaw maraduponi idu asa dido apostol Paulus nakid di turpuktaw alay na pauliuli hodo ia holong ni roha. Bagaimana setiap orang yang sudah benar menunjukkan kepercayaan terhadap Tuhan membangun, mengajak, mendekatkan diri kepada orang lain melalui kasih, hasitongan, kebenaran, maradupunaka tungan. Jala
naso mangasahot parbinutuan laho mangihutod di bata ido hasitongan ni napatuduhon Porsia maradupod di bata ala memang merujahan sian roha perbagasanima patuduhon hasitongan ni Porsia dan mangasahot pikiran laho manada di bata. Jadi molo holam mangasahot pikiran do parbinutuan maka Porsia manada di bata batu tudus dui tu naso maka haulongi dongan na jono jalan naso tinadda ni di bata hidu apostol Paulus ala yang gua dong na maka haulongi di bata ido na tinadda ni di bata lapatan na patuduhon asitongan kebenaran bagaimana seseorang itu menunjukkan dia benar-benar maka haulongi di bata. Jadi ngulu niakan Porsia kehidupan orang percaya untuk menunjukkan pengakuan yang benar di hadapan Tuhan bukan menggunakan pikiran dan memakai pikiran lahu manada dohok mangului di bata. Hemoloholan lahu mangului di bata marhite pikiran ololo gawe maralo tu lo menirohani di bata. Dia mah tidak. Imana masa dukon malua bangso na parjului bangso Israel ya sian nasumar ahama dan ulahon nasida. Ini patuduhon akka hamalodo akka pikiran. Mari kita membangun bahtera supaya kita sama dengan Tuhan. Beta tapau lima bahteraon asadus menara Babylon asadus sita dohot di bata halai di boto di bata do sakap di jolma nadinggan dohot nasulinggan ido ban lagabe di tiki di pajongjong nasida menara Babylon ahama na terjadi di Sukusari istilahna perdisipak di bata do menara na pina tupanasidai ujungna marserak ma jolmaun di biat portibion supaya mereka tahu mereka sadar bukan melalui pikiran menunjukkan pengakuan kebenaran terhadap Tuhan Allah alai makite hasitongan mangului debata sian dalan napatut julaku. Jadi memang Buido gabi mago manangdang merlapatan Porsiaon moloholan mangasahop kira do parbinutuani. Ala parbinutua do na dipikira dohot nasa haroruan ni sakap nanaing siulau. Nalaus ido haroruan nya kaulaun nadinggan do akaulaun nasulinggan. Taboto do ibagasap parungulot tama. Muladok pabahenan ni halak nasulinggan. Sia dia do tubuh pangalahoy marhite siap pikiran dungi diojar pikiran naima rohana diojar rohana ima pangalahona mabahenak kana nasulinggan. Jala mabahen nadinggan sia dia siap pikiran do. Pikiran alai masuk batu bagasar roha ima na marujahan tu Porsiaon maradupon di bata gabiadong ma tubuh holong ni roha maradupon akka dongacon. Jadi memang molo akan nasulinggan di patuduhon di bagasap parnguluon pakorhonna adong ma tubuh parsalisiat. Ala sudi akan namaloi gabido na naing mangarajai do mangatur ngulu niakka na sumamaki pikira songon na masa di tonga-tonga ni Huria Korinon. Memakai pikiran laho maka Porsiai di bata. Jala omma nagabe partuk Tuhan. Omma nama bahen batu sandungan tuakang hulu ni nasitong Porsia maradok di bata. Muladok itu na merasa na imana do malo siya nakadungan na aboy do gabi partuk Tuhan. Ala hamalonay boy do naksitong maradok po nakadungan na asin.
Jala memang mulu mempertahankan kebenaran diri sendiri, buido. Maralo tuak kadongan. Idu asa dong na diguari istilah kesepakatan, kebersamaan. Asa sudi na naik sulahon, boy berdala tinggal. Tidak memaksakan pikirannya untuk dilakukan oleh orang lain. Ya mulu lama bahe pikirannya sendiri, dan boy berdala tinggal. Jadi di paingot Apostol Paulus mah taringot tu hasitongan ni panadaon maradopod di Batak. Kebenaran untuk mengenal, mengakui dan percaya kepada Tuhan, bukan berdasarkan hamalon parbinutuan. Manang marhiti sian akka pabahenan lako patuduhon hasitongan ni panadao do taporsiaoni. Songon na pinatuduhon na sida. Naikon patuduhon hasitongan ni panadaon marhite hamalodo halubian sa nakadungan na alay gabe patubu akka pangalaho na sudinggan. Lumubi na sida nung natarguar na makaporsiyay di bata. Totunay ko patuduhon hasitongan ni haporsiyaw ni may. Marhite sian hauduhon ni roha. Marhite sian hasirepon dohot. Marhite sian hasitongan kebenaran dari iman orang yang menunjukkan dia mengenal Tuhan Allah. Ala ikonido nagabe haposan di ngulu ni hita jolma na mangalehon ahape na di hari kotok kita. Hala bergugudu di Batak. Naswaduk tudusan na manangahape. Itu asa di patakas Apostol Paulus tutong-atonga di puriay na madok. Hala yang go dihita holasada do di Batak. Amani permulaan ni saluhut. Jalahita do roh tu ibana. Jalasada do Tuhan ima Yesus Kristus. Perhitian ni saluhutna jala marhite-hite ibana. Totu sudina ikonadong haporsiaw na dibatado na manotuhon ahape narikot di bagasa perdalanan ni ngulu ni hita jono. Lumobe nadong ditunga-tunga ni Portibion. Tangadok si Sobaon. Tangadok si haporsiabe ditunga-tunga ni Portibion. Bukan berarti apa yang mewah-mewah itu menjadi berhala bagi setiap orang percaya. Dohok gabe si baheno di Portibion, gabe de bata. Ala saluhutna nadong na di Portibion hobar tunani do ni Apostol Paulus namar haruruan siad di bata. Mana sinunggulan ni turpukta sadario di Minggu Septuagesima. Asa marhite hauduhon, marhite haserepon, natupu siap bagasan roha, ido dalapta patuduho panadaon, do hasitongan ni haporsiaw. Tangarong nasin siani, laho bahenota manada di Batak. Tangarong bahenota pakyota dalan na asin. Laho patuduhon haporsiaon maradok po di Batak. Alay marhite siya naka puji-pujian. Jala molota puji di Batak hala taboto. Pabahenan ni di Batak. Nau macay gudang di bagasan muluta. Tahirim doasa di pergugui di Batak hita. Laho patuduhon hasitongan ni panadaon. Dot haporsiaw tay maradok po di Batak. Sabuy hita marsihohot. Naholan ibana do natoktong si pangasahunota dingulutta si ganupari di tonga-tonga ni Portibio. Amin. Marpangyang mahita. Alituan di Bata Jehovah manami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate do puji-pujian matotok kusobahon roha nami tuadupamu oleh Tuhan.
Hala dihilala rohanami do saluhuk na kadinggan di basam do papa enammu. Marahi pasod do hami ali Tuhan roh tu bagas joromon. Lahu mamuji do pasangapun warmu. Di hari kotor rohanami do ali Tuhan ala hodo di bata. Natok tong uhapo si hami. Lahu mengaleho na kanarikot di bagasan ngulu nami. Ahape na hari kotok kami. Ikon marhite sian hodo ali Tuhan. Jala margugu hami laho patuduhon panguluyon. Do hasitongan ni panadaw nami marhite ragam niya kaulaon. Ditonga-tonga ni ngudu nami di Portibio. Asa marhite mali Tuhan. Ui makorholas ni roha. Do aka pasu-pasu di hami saluhuna. Maulihati mali Tuhan. Di minggu sadario di naung disungguli ho hami musi marhite hatam na bagye. Margogo hami lahu patuduhon manidangion ni haporsiyon nami nasitong marado poko. Allahu lakodo ale Tuhan di bata na hutad dahami di bata pargogo naso hatudusan. Ale Tuhan di bata manami nang tuak katik-kitikinan ng robe. Saya tuktong ma leonommu gugo nang hai pason. Di hami saluhut na mangula akaulaw nami si kami pari. Jala tok kami mangasahon pangaramu tiommu di bagasan perdalanan ni ngulu nami marhiti akaulaw nami. Oleh Tuhan di batama nami nang di bagasan partitiano saluhut na pasahat kami makro ruas ni hurian ni oleh Tuhan. Mamukasya na kadadanak na remaja na poso. Nama tua lansia asa hotok tong nama jaga dingulu si ganu pari mangula sudia kasulau na di parsikolan na di bagasan na kaulaw na petok tong di bagasan las niroha doat pasunangan laho mangulahuni. Ale Tuhan di bata manami salu na kalupa saat kami tuho nangaka tungan nami piale Tuhan. Nasuboy ro tubagas joromon alaniaka nagali na hurang gugo na hurak kipas dumobiak ka na di bagasan parsahito na li Tuhan upasahat kami ko adong lo siya tunga-tunga ni ruas ni huriyami ima amanami daren siyahan na siyan wik kramat jati sada maradu huta julu na siyan wik jantung Nyonya Henry Gultomboru Panjaitan nasian BS Taman Harapan amanami Cesi Tompul nasian week 3 Mei amanami Polmer Nainggolan nasian week tengah inanami Nyonya Tambunan Boru Nainggolan nasian week tengah upasahat kami kuwali Tuhan lehon hahi pason padau parsahiton siapa matang nasida ya samargogo marlas ni roha nasida di bagasan ngulu si ganu pari lumobi laho mamuji do pasangapon guarmu na badiay asiro hamale Tuhan hodo na hupangasahok kami mengalihon gogo di hami mengalihon akana huhari kotok kami anggiat sonang marlas ni roha hami sabu nakaruas ni uriam lumobi di nama muji do pasangapon guarmu asiro hamale Tuhan nang dinamula pihamian nosian bagas coromon pengani mahami saluna di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami muliate mahu pasahat kami Tuhan. Amin. Para di medeta dikemaret dehita las tapasah ma piliata pilihan 2A. Manang di
Los jongjong mahita kamang tay dehon ayat namanin. Tuhan urung Imamu saja karohaki asa marsinondangamu onai tiru oki tiur marsinondang idoli inggil di Jesus tok marsinondang anondang doa Tapasahak ma pilihat tatu di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami nadi banua gijang hodo harorwan ni saluhut si lehon na denggan dohot nasau libasan na mauliutus. Upasahat hami ma siyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon hara jaummu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti toddim. Asalam mutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di banua tungaun songon nadi banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madusa nami songo panisanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sia debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaurkon ma damena tutodim. Pasahat kami matuhamu salukna kamanginang selamat hari Minggu madihita salukna.
Yesus, Naku